Mga katiwala, good morning po giraray. Nagbabalik po kita digdi sa Diocese ngunyan, the Diocesan News Updates, hali po sa Chancery kan Diocese of Legazpi. This is Father Jem Penetrante and we are currently broadcasting live hali po sa St. Jude Tadeus Filipino-Chinese Personal Parish and Diocesan Shrine. And currently, nadadangog po kita sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz, sitting man sa 94.7 Spirit FM Legazpi, and also on DCTV Channel 2. Nahihiling po kita sa TV sa paagi po kan cable network. Asin man, naka-livestream po kita. This is being streamed live on the Facebook pages of Radyo Veritas Legazpi and Diocese of Legazpi. Pati man po sa YouTube channel kan Veritas Legazpi. Mga katiwala, siring kan sinabi ta before the end of the segment, we are within World Mission Sunday this Sunday. Iyo po ini ang second to the last Sunday of the month. Before we get it and contribute to this, i-greet ta po ang mga kasarabay ta digdi sa satuyang live stream. Ang binabasa mi po ining comments kan excuse po. Ining comments po digdi sa satuyang live stream sa Facebook page kan Radyo Veritas Legazpi. Also joining us here, aside from Sir Jeremy and Tita Jing, is Tita Henrietta Rial. Good morning po. Kumusta po kamo? And si Ate RR Robosa. Good morning po, Father Jem, and happy birthday kay Father Joseph Salando. Sabi ni Sir Jeremy, good morning po, Father Jem, watching and listening with Cassie Giovanni Cruz and Chelsea Shyla Cruz. Hello, Cassie and Chelsea. Thank you so much for joining once again on our live stream. I hope that we also get updated with the involvement of young people in our diocese. Dahil, pag-share mi po ini dahil kaipuhan po na ang futuro kan simbahan, ang satuyang jóvenes are also aware with what's happening inside the church. In fact, the young people are not just the future, they are the present of the church. Kaya mahalaga po na ang satuyang jóvenes buhay sa simbahan. Magayon na modelo po si St. Carlo Acutis na ang kwasay parokya na established pa lang recently. Sabi ni Mrs. Nina Magdaong, wow. Mrs. Nina Alano Magdaong, marhay na aga po. Thank you so much, Nina. And Dolph, thank you so much po. Tita Agnes, sabi niya, belated happy birthday to Tita Meg, Ate Meg Los Baños yesterday. Thank you so much po. In fact, we're celebrating Tita Meg's birthday now. Siya po ang head kan Young People Parish Commission and Youth digdi sa St. Jude Legazpi. May celebration po ngayon, Tita Jing, sa baba. And si Sir Vic Buenconcer, good morning, Father Jem. Happy birthday ki Mama, ki Father Joseph Salando. Happy birthday po sa indong mother, Sir Vic, and yes, ki Father Joseph. Si Tita Cynthia Berses, sabi po ni Tita Cha, hi Father Jem. Regional Director po yan si Tita Cha kan DepDev o NEDA dati. Kasi aktibo mo pong minister digdi sa St. Jude. Sabi ni Sir Vic, name po ni Mama is Chari Buenconsejo. Please be assured of my prayers. I will be praying for your mother, si Tita Chari. My mother is on the live stream, Mrs. Nancy Penetrante. Good morning and happy 29th and Mission Sunday, dearest son. Thank you, Mama, and regards to you and Papa. I think you're having lunch right now together. God bless you po. And we also have Tita Dadet Lianzon of St. Raphael Parish. Grace-filled morning, everyone. Also from St. Raphael is Tita Susan Casimiro. Good morning, Father Jem. Thanks for sharing. Yan. Kasabay po yan si Tita Susan kan adorers of the Holy Trinity. And of course, si Miss Hannah Amor. Good morning man po sa Indo. And si Mary Faye Joy Alejo. Good morning po, Father Jem. Have a great day po. Faye, puun na kan sa tuyang nobenaryo. It's day 1 here at St. Jude of our Novena Masses. Mapiesta na po, marina po digdi sa St. Jude. Fiesta mi po next week on Tuesday. And our 9-day preparation begins today. And also to Tita Fanny Navera,
Happy Sunday, Father Jem. Thank you so much for your gifts yesterday, Tita Fanny. Yan, nakahang na po dyan. May frame po ni Gregory na tinao si Tita Fanny kasahapon. She's from Kamalig Parish. And also, Miss Maria Raquel Obias. Good morning po. And si Miss Susan Alba Maravilla. Good morning, Father Jem. Watching from St. Joseph the Worker Parish, Bangkerohan, Legazpi City. Thank you so much po, Tita Indo. Shout out din kay Tita Rita Baliza. Sabi niya, Blessed Sunday po, Father Jem. Happy Mission Sunday po. Padagos and Mission. Pastoral worker po ini si Tita Rita, one of our lay missionaries here in the diocese. Yan po siya sa Santo Domingo Parish. We honor you, Tita Rita, and all mission teams digdi po sa diocese. Aram po nindo may mga parish mission team kita na nagbabahay-bahay, nagbibisita, naghihiras, nag-iimbitar pasiring sa parokya. And also, yes, we'll be there po, sabi ni Faye. Thank you so much po to everyone who is on our live stream and everyone who is joining us via radio and TV and the internet. Mga katiwala, sabi pango niya na aldaw is World Mission Sunday. Ini po an aldaw na ang bilog na simbahan katoliko nagpapangadji asimpig susuportaran ang missionary work kan sa tuyang simbahan sa paagi po kan inaapod na PMS o Pontifical Mission Societies. Importante pong maray ining World Mission Sunday dahil pinapagirumdum po kaini sa satuya lambang sarong binunyagan na trabaho ta po na makihiras sa misyon ni Jesus. Yes po, gabus po kita. Lahat tayo ay tinatawagan at pinapadala ng Panginoon to bring the gospel to all peoples. Lahat. Hindi lang po ito trabaho ng pari o madre. Hindi lang po ito trabaho ng mga misyonero. Lahat tayo ay misyonero. Lahat tayo ay pinapadala ng Panginoon. World Mission Sunday was established by Pope Pius XI noon pong 1926. Ito po ang paraan para magdasal at mag-gather ng material support para po sa missionary activity ng simbahan. And since then, ang Pontifical Mission Societies o PMS, iyo po ang tasked tanganing i-organize po ang annual observance ni sa gabus na dioceses sa bilog na kinakban. Ano-ano po ang societies na iyan? Yan, importanteng ihapot po iyan. What are these pontifical mission societies? There are 4. The first one is the Society for the Propagation of the Faith na nagtatabang po sa mission dioceses and mission parishes. So kung saan may mission parish, iyo ini ang society who takes care of that and funds them. Yan. And then also the second is the Society of St. Peter the Apostle, which aids the formation of seminarians and religious. So ining society man ini ang nakatoka sa inda ang paghubog, pagporma ng mga seminarista sin religyoso. So dyan paduman ang pondo. There is a third society which we call the Holy Child Association, which fosters missionary awareness among children. So sa mga eskwelahan, tinutukdoan ng mga aki kan kahalagahan kan pagmimisyon. Asin so ambag kaining mga aki, tinitiripon tapoan sa indang mga sobre and we send them to mission territories. You know, in fact, ang Diocese of Legazpi is a beneficiary of the Holy Child Association. Nagaako po kita ni mga tabang hali po sa society na ini and we send them to parishes po digdi sa diocese na igwang catechesis para sa mga aki. Isn't that beautiful? From children to children. Mga aki hali sa ibang parte kan kinaban, nag-aarambagan, pinapadara sa manlain-lain na parte kan kinaban. We receive some in the diocese and we share them also to children. Tanganing ang mga aki makapagkatekesis, ang iba sa inda may pakaon pag nagkakatekize from children to children. That's the third society, the Holy Childhood Association.
And the fourth society, Pontifical Mission Society, is the Missionary Union. Ang trabaho po nila is to deepen the missionary spirit among priests, religious, and lay leaders. Tungon niya na taon po, 2025, ang pinili po ni Pope Leo XIV, actually kay Pope Francis pa ini na time na pagpili. Ang tema po kan World Mission Sunday this year is Missionaries of Hope Among All Peoples. Dahil Jubilee of Hope nga ni, so mga misyonerong tagapagdara ng paglaom sa gabos na katawohan. Iyo po ini ang pangapudan ni Pope Francis bago siya nagadan. To be bearers of hope, to live and witness to Christ's love, especially sa mga lugar where there is despair and indifference. So, iyo po ini ang kagayunan kan sa tuyang World Mission Sunday, as in sa second collection po kita sa gabos na mga misa, sa gabos na parokya, ngunyan na aldaw. Nataputa kay puhan magkaigwanin special collection. Paano kita makakapag-take part po sa celebration na ini? How do we participate in World Mission Sunday? Sa rupang hapot, what happens to our offerings? Ano po ang ginigibo duman sa piguhulog ta sa second collection? Yan, as in iba pang mahalagang mga kahaputan ang sisimbagon ta po sa pagbabalik kan sa tuyang programa ang diocese ngunyan. Don't go away. We'll be right back after this short break.